فدعاها فقال لها, sawel-as-d Firɛawn Limaciṭa, sawel-as-d, yenna-yas: يا فلانة، أولك رب غيري؟ Tesɛiḍ Ṛebb nniḍen? Yak d nekkini d Ṛebb lɛalamin, أنا ربكم الأعلى. Tenna-yas, قالت: نعم, sɛiɣ Ṛebb, mačči d kečč i d Ṛebbi. Tenna-yas: ربي وربك الله عز وجل الذي هو في السماء. Yenna-yas: Ṛebbi nekkini d Ṛebbi-w, d Ṛebbi-k keččini, Ṛebbi atan deg igenni. الله هو ربي وربك. Yenna-yas, فقال كما جاء، قال له جبريل، فأمر فرعون ببقرة من نحاس. بقرة من نحاس, ma d-tiniḍ, yeɛni, yiwen, yeɛni, ad d-iḥmu lḥaǧa, walakin yesɛa ṣṣura n lbaqara, walakin fi lḥaqiqa ad d-iḥmu aman i wakken ad ten-ineɣ daxel-nni. Ad d-iḥmu, yeɛni, lḥila meqqret mliḥ mliḥ, s nnḥas, yenna-yak: فأحميت. ثم أمر بها لتلقى هي وأولادها فيها، فقالت له الماشطة: إن لي إليك حاجة. Yeɛni, yesserɣ-d mliḥ, mliḥ, mliḥ aman daxel, i wakken ad ten-iḍeqqer ar daxel, ad mmten daxel n lḥaǧa-agi i sen-d-ihegga. Yenna-yak, tenna-yas: walakin sɛiɣ lḥaǧa. Acu-tt? قال: وما هي؟ قالت: أن تجمع عظامي وعظام ولدي في ثوب واحد وتدفنه. Mi zul, yeɛni, mi teqqar-ak tura aksum yakk yeqqim-d kan lɛiḍam, ddem-d akk lɛiḍamat-nni, iɣessan-nni irkelli inu, iɣessan-nni n warraw-iw, err-iten di lqaɛa, dfen-iten. Ini-as ṭabɛan, yeɛni, Firɛawn ur yezmir ad as-yini ala. Ini-as: قال: ذلك لك علينا لما لك علينا من الحق. Tesɛiḍ lḥeqq-agi, yeɛni, efk-as lḥeqq-agi. Ini-as: من الحق. فأمر بأولادها فألقوا في ذلك الإناء بين يديها. Sama-s nettat ad tettwali, واحدا واحدا إلى أن انتهى ذلك إلى صبي. Amezwaru, wis sin, wis tlata, armi d-iqqim aneggaru-nni, illa mazal yerḍeɛ, nnan-ak mecṭuḥ ṣabi mliḥ, كان مازال ملتصق، يرضع من أمه، yetteṭṭeḍ ar yemma-s, mazal. Ini-ak: وأنها تقاعست, ur tezmir ara من شدة الرحمة, ur tezmir ara, yeɛni, ad s-tefk akken iḍeqqer daxel n waman-nni, wakken ad immet am atmaten-is. Ini-ak: فتكلم الرضيع. Ihḍer-d, yeɛni, agrud-agi mecṭuḥ, ini-ak ihḍer-d, ini-as: بإذن الله تبارك وتعالى, yeɛni, تكلم بإذن الله. قال لها, s usinna: يا أماه، قعي، أي لا تقاعسي، قعي, yeɛni, qqim akkenni, bedd, u aql-ikem على حق، ولا تقاعسي، اصبري فإنك على الحق. Ṣber. Ini-as: aql-ikem على حق. اقتحمي فإن عذاب الدنيا، اقتحمي, yeɛni kemmini ur d nekkini, yeɛni nekcem ar daxel. Ini-as: فإن عذاب الدنيا أهون من عذاب الآخرة. Ini-as: lɛadab-agi n ddunit mecṭuḥ ɣef lɛadab-nni yettraǧun lɛibad yawm lqiyama. Mecṭuḥ lɛadab-agi. فهو أهون. ثم ألقيت مع ولده. Iḍeqqer-iten Firɛawn s l'umm-agi, tayemmat-agi, akked mmi-s daxel n waman i la yettazzagen mliḥ, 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 i wakken ad mmten, يتخلص منها ومن أولادها. Ini-ak: فكان هذا, aqcic-agi i d-ihedṛen, من بين arrac i d-ihedṛ asmi llan mecṭuḥen, وهم أربعة من بينهم عيسى عليه السلام. Ihḍer-d netta yella d ṣṣabi, yella mecṭuḥ mliḥ, mliḥ, mliḥ. فتحدث عندما، يعني، ولدته مريم عليه السلام ليرد الشبهة أنه ابن، يعني، مريم عليه السلام، وهي معجزة الله عز وجل. Wagi ihḍer-d Ɛisa عليه السلام، وابن ماشطة بنت فرعون، وصاحب جريج، وولد المرأة التي ألقيت في الأخدود. Newwi-t-id yiwwas. كذلك asmi yebɣa ad ten-ineɣ winna, قصة أصحاب الأخدود, yella uqcic amecṭuḥ كذلك i d-ihedṛen asmi yemma-s tebɣa ad tuɣal ar deffir, yenna-yas: لا يا أماه، فإن على الصراط المستقيم، على الحق. Yekcem كذلك في النار. إذن tagi d lqissa الرائحة الطيبة، رائحة. إذن lqissa tekfa di ddunit, tkemmel, am i d-qqaren lɛulama, di l'axira, tkemmel fi lǧennet. Mačči txelleṣ, إذن خلاص انتهت القصة، لا. Lɛulama qqaren-d yekfu ddunit, walakin tkemmel, tkemmel lqissa. إذن Ṛebbi ikemmel-itt fi lǧenna. Yiwen ar times, yiwet ad twaliḍ رائحة طيبة في الجنة. شمها الرسول صلى الله عليه وسلم, yesraḥ rraiḥa-yagi n Maciṭa akked arraw-is. D wagi, yeɛni, i d-yusan fi qaḍiyat lǧenna. Yenna-yak: ومما رآه الرسول صلى الله عليه وسلم. Acu iwala tura lǧiha-nni tis snat, times. Yenna-yak: فنظر النبي صلى الله عليه وسلم في النار, iwala ɣer times, daxel times. Yenna-yak: فإذا قوم يأكلون الجيف. Llan kra, أكرمكم الله, iwala kra n lɛibad a setten lǧifa. Lǧifa d aksum, yeɛni, ixesren, d amurḍus, ma yemmet akkenni, ad yili deg-s irkul, ad ffɣent lmikrubat walvirusat wa kada, ad uɣalent tiwekkawin kada. Yenna-yak llan a setten aksum-agi ixesren, lǧifa. يأكلون الجيف. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من هؤلاء يا جبريل؟ Anwa-ten wigad-agi isetten lǧifa di times? فقال: هؤلاء يأكلون لحوم الناس. D wigad-nni isetten aksum n medden di ddunit. Wigad iheddren ɣef medden. Aksum n medden. Wala yemken di times. عظيم، أمر عظيم. Yenna-yak: ومن بين هؤلاء رأى كذلك الرسول صلى الله عليه وسلم رجل أحمر أزرق. أحمر يعني من حيث اللون، وأزرق من حيث العينين. Yeɛni allen-is d izegzawen, u lǧasad-ines taruka, amek i qqaren, أحمر. جعدا شعثا، amek iga, يعني إذا رأيته. قلت: من هذا يا جبريل؟ قال: هذا عاقر الناقة. Wagi من بين wigad-nni lkuffar-nni imeqqranen i yellan في قوم صالح. Asmi i sen-d-ifka Rebbi عز وجل معجزة الناقة. Asmi s-nnan: anwa akkagi i izemren ad yaweḍ ناقة الله? Yenna-yak, iruḥ ar ɣur-s أشقى الناس. أشقى الناس, i iruḥen d amezwaru i wakken ad tt-ineɣ. Yenna-yak wagi d lɛebd-nni, d argaz-nni amezwaru i iruḥen, iruḥ i wakken ad ineɣ ناقة صالح عليه السلام، وهو في النار. Iwala-t الرسول صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: إذن قال: هذا عاقر الناقة، ناقة صالح عليه السلام. وكذلك مما رأى الرسول صلى الله عليه وسلم، yenna-yak: مر على قوم تقرض شفاههم، شفاه, icenfiren-nsen, وألسنتهم بمقاريض, ama d-yans lkullab, yeɛni ten-tejbaden akkagi, بمقاريض من نار. فقال: من هؤلاء يا جبريل؟ Anwa-ten wigad-agi, yeɛni, tejbaden akkagi, yeɛni ten-tsufrin, يا جبريل؟ قال: هؤلاء خطباء أمتك الذين يقولون ما لا يفعلون، الذين يأمرون بالبر وينسون أنفسهم وهم يتلون الكتاب أفلا يعقلون. Ini-as wigad-agi d wigad-nni d lxuṭaba, amek i sen-semman lɛulama, علماء السوء. Ad tafeḍ, yeɛni, ifettu, ad tafeḍ iḥfeḍ awal n Rebbi عز وجل, iḥfeḍ aṭas n laḥadit, ad sen-iqqar i medden xedmem akka, ur xeddmem ara akka, mi netta ur ixeddem ara acu sen-iqqar. U ma yella yenna-yasen ur xeddmem ara lḥaram, netta d amezwaru i t-ixeddmen. يعني يأمر الناس بالفرائض والسنن وهو لا يؤديها، وينهى الناس عن الحرام. Sen-iqqar ur xeddmem ara annect-agi, netta d amezwaru i ixeddmen lmuḥerramat. Ɣef annect-agi, iwɛer ad tiliḍ d limam, iwɛer ad tiliḍ sufella lmenber-agi. Tura twaliḍ ukan ad sen-tiniḍ i medden akkagi, awa yalin ad d-azzlen aṭas. Ad ḥewsen ad alin. Ad alin, walakin ur ẓran ara belli, walakin lḥadit-agi. Wala lḥadit-agi. Tura ad sen-d-tiniḍ keččini 21 dqiqa. Am nekkini dagi kif kif, على كل حال، المسؤولية تقريبا نفسها. Ad tafeḍ 20 dqayeq kul merra sen-teqqareḍ i medden xedmem, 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 asabiɛ. U ka twaliḍ kečč acḥal txedmeḍ tura deg wacu sen-d-tenniḍ xedmem, ad tafeḍ rubbama ur txeddmeḍ ara 20%. Ad sen-teqqareḍ ur xeddmem ara, ur xeddmem ara, ur xeddmem ara, acḥal, kul usbuɛ. Ad d-tafeḍ acḥal keččini, ad d-tafeḍ rubbama acḥal n lumuṛ i txeddmeḍ parmi les choses, ula qad txedmeḍ aṭas. Ini-as ugad-agi, إن شاء الله لا يجعلنا الله منهم، علماء السوء يقولون ما لا يفعلون. Qqaren d acu xeddmen. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لما عرج بي مررت بقوم، ɛeddaɣ-d كذلك s kra n lɛibad sɛan الأظافر, icaren, icaren meqqren, من نحاس, s nnḥas, meqqren. Ini-ak يخمشون، يخمشون, xebbcen iman-nsen. يخمشون وجوههم وصدورهم. Ad ttxemmicen iman-nsen, yeɛni xebbcen, amek i qqaren nekkni, s icaren-nsen, yeɛni s nnḥas, yeɛni ad ttxemmicen iman-nsen akkagi s الأظافر-nsen, s icaren-nsen. وجوه وصدور.